¿Una vez te ha pasado o te sigue pasando hasta ahora que intentas descargar que Final Cut viene ya, tiene sonidos, efectos de sonido, transiciones y mucho más en esta opción, pero no te aparece nada? Yo tengo la versión gratuita de Final Cut Pro Trial, o sea mensual, que de 90 días y pues nada. Así es que no me aparece a mí. Parece que hace unas versiones anteriores lo han actualizado a que la versión gratuita no tenga esta opción de bibliotecas. He buscado muchos métodos pero he encontrado la solución. Así es que vamos a pasar de esto a tener toda la biblioteca, todo, agregar tus propios efectos de sonido, transiciones y demás. Así es que lo que vamos a hacer es, volviendo aquí, vamos a cerrar Final Cut X. Asegurarnos de que se haya cerrado bien, no esté abierto como un puntito. Lo que vamos a hacer es irnos a esta dirección, pero si no sabes, pues lo vamos a cerrar. Vamos a abrir nuestro Finder y nos vamos a ir a nuestro Macintosh. Vamos a ir a Biblioteca, Audio, Apple Loops, Apple. Y aquí vamos a crear una nueva carpeta llamada, en este caso, aquí yo siempre he agregado mis músicas de efectos de sonido, efectos de las transiciones, músicas sin derecho y músicas con derecho de autor, pero que sirven como fondo. Entonces lo he puesto a Sasa. Y lo que vamos a hacer es cambiar por este nombre que está aquí. Vamos a poner Final Cut Pro Sound Effects, tal cual como están viendo. Le damos un enter, listo. Y lo que ahora vamos a hacer es abrir nuevamente el Final Cut. Vamos a que se nos abra, le vamos a dar en aceptar y ahora en automático te aparece, y si le das clic a efectos, pues ahí están las carpetas organizadas, background transition, o sea, las transiciones, transición, efectos de sonidos de transiciones, y puedes agregar muchas más carpetas dentro de esta carpeta. Puedes agregar muchas cosas más. Espero que te guste este pequeño video y nos vemos en la próxima.